Amasapen in hitobang phat pha eimusah uva, hatchungnung pen Pathen kathangvah nahi. Tuni khoa devotional talk tobanga Pathen thua ina kihoulimna diuva kahin deilhen chu hile, sakhi thang o. Hiche thu toh kimatna kahoulim ding jeh in Bible chang mun khat kasimdoh nom in ahi. Hichu Psalm number 31 chang 4na. Kei dinga guhthimcha a kikam thangkol a konin neihuhdoh in, ajeh chu nang kei kiselna nahije. Pathen phattheiboh peh uhen lang, sakhi atipon hijongle guhthimcha a kikam thang ati jeh a chu, tuna sakhi thang o toh kahin tekah ahi. Sakhi thang kampa khun, asakhi in ahet louna teitei dinga aguh a kama, apo akhao ima asel a, sakhi ahung tengle amu louna dinga khu, leiset akhuh khuma, munchu munvai akhuh khuma, hiche khu sakhi khu ahung tengle avetna hile leiset tobang banga amu a, achot a o a. Hiche once thanga o kalse chu, apetna chun ma kitam chilchal hen lang peng jongle, asot sot tengle penna ding tha jong neilou hela, atha jong ngoi a, ta chu kemsuh, kemsuh, kemsuh jia, nop le da umlou hela thi ji hitai. Tunin jong kasopite ho, eiho jong chonset thanga o hiuve. Sakhi banga thanga no na, ipi thanga no am? Tuni hin Satan manchah lah a hin thil tamtah aumin hilai lah a hin, tulai a iha seipen u. Adeh deh in Lamka ahiloule Songpi gamsunga dinga taona kimanna muntina kiha seipen hi, khamna thei a kona kivendoh ding, thenna hinkho man ding, drug addict thu hi akiha sei lheh jengin ahi. Tunia dinga ithang u hi khamna thei thanga o ho thu kasei nomin ahi. Tulai tah dinga kapohnat pen khat chu, muntina taona kimangin, eiho ngaidan a hi, lampam a kaiku dehduh ho, nen munchu munvai lah a, anen luh ho, lampi sem ho, eiho in Kuki PWD tia totna nei ho, ahiloule drug ho ma uma, insunga khosunga, nu le pa in athat jo louva, gucha, ahilou thilgu a kipe a, hitobang ho bouseh hi, eiho in amel sese ho bouseh hi, drug a o dan in igel uvin, thang o kiti hi, akhao lentah a o um intin, akhao neo a o um intin, akhao neo pelet chakhat na o jong um inte. Athi khao alet le neo pa chu hipon, a ohsa in abotan jou lou pa chu thupi ahi. Tuni hin nang jong sakhi thang o banga, hoilai a chu na o ham, nute pate ho, number 4 na ho dinga tao ho, brown sugar na dinga tao ho, tunia khaini ne ho, chirup chem ho, jukham ho, tuni hin dohna kahin nei nom e. Nang jong nakihet lou kah a, khaini chu nangol jou lou beh a, ngol tange tia jong nakigel a, sakhi in athanga konin kitol doh nge ta, achop ma achop doh jou lou banga, khaini ngol dinga ijat vei nakitem hitam? Beri ngol dinga ijat vei nakitem hitam? Ju ngol dinga ijat vei nakitem hitam? Sakhi thang o banga nakitol doh jou louna khaini, beri, ju, hiche chu nanga dinga nathang ahi, nanga dinga chonset thang ahi. Ajeh chu number 4 ne ho bouseh a chonset thanga o hipoi. Aphat asot le achom thil chu mahin, nangol jou lou khaini chun ol ol a nahen, nahen, nahen a. Achaina le number 4 nepa toh na umchan ding, nalhun ding kibang thotho ahi. Ju a, ju thanga o ho jong, tunin kakhamin jingkah le phatange, kalimsep tai ti hih in. Nangol jou lou hela jing nilhah le nadon thotho a, ju ngol dinga nakitep a, ijat promise nabol vanga nangol jou lou a nahile, sakhi thang o tobang nahi. Akhao neocha tobang jongle, beri cheppa nang jong, hiche beri pentah, chirup pentah nati a, nangol jou lou a nahile, thihkhao neocha khat in ahen a kitol jou lou tobang, ajona le hiche khao a chu thi thotho ho tobang a, na beri a chu, na beri ngol jou lou chu khonung le na thina hung hi ding ahi. Tunin sopite ho, veu hite, ipi a na am? Na kitoldoh jou louna pen chu nanga dinga nase kithang ahi. Eihon vang, amelse ho bouseh khu iphongdoh uvin. Amelse lou nang, thanga no lam jong kihet lou. Hiche beri pen ta, kheini pen ta, hiche ju pen ta ti hih in. Hiche chun nangol jou lou a nahi le hiche chu sakhi banga thanga no nahi. Hichea kona kisuhlham dingin tuni hin Pakai Pathen min in kitem uvin ahi. Sakhi ama le ama, amachama akitoldoh thei lou banga, nang jong nang le nang kitoldoh jou lou nahitai. Ama le ama kitoldoh jou lou ho, achonset kisuhtheng jou lou ho, achonset kisuhlhap jou lou ho jeh a chu Pakai Jesu Christa cross a hung thi ahi, Pathen loupina chang tahen. Sopite ho, tuni hin Hebrai bung 4 chang 12 a, Pathen thu hemto chamjam sanga hemjo ahi. Sakhi thang sat tan thei ding banga, akisat le tan ding banga khu, sakhi thang khu, yampa mihem in asut nom a asut thei ahi. Ahinla tuna nasempa, kei le keima, eisempa, nangma nasempa Pathen in hitobang thanga kona nasut thei ahi. Hia Pathen thu nalungsim a tohkhah a, Pathen thu nalunggil a tohkhah a, Pathen thua kona kisemthah nanei a, Pathen thua kona halna nanei a, conviction dihtah nahi a, repentance kiti kisihna dihtah nanei a, penthahna dihtah nanei a nahile, hitobang chonset thang le nisa thanga kona na-ondoh thei bep ding ahi. Jan hi chun, naote ho ti ding ham, masang laiya Imphal jail ministry kabol lai uva mi khat hung kholai lengin, na ministry min chu ipi ham kati le, Born Again Ministry ahi tin. Iti dan a chu ministry chu Born Again Ministry nasah ham kati le, mi hi apenthah tahtah lou ahile, koimachan drug angol jou poi ti. Tunia sopite ho, chonset khao, sakhi banga nahen o, nisa gui, nisa khao, chonset khao in nasut jouna dinga chu napenthah tahtah ngai hi. Tunia napenthah tahtah hinam? Apengthah tahtah ho chu asunga chengpa kikhel tan tin, galjou sanga galjoupa chu ahin nei teng ahile, galjoupa dinga jol imacha aumpoi. Nisa galjou, khamnathei galjou chu thildang ahipoi, Christa thisan bou ahi. Hiche Jesu Christa chu kahuhhingpu le kalengpa ahi tia kisanna dihtah nanei a, sapte ham le genuine dihtah a napenthah nahile, tunia nakihen otna pa hi nakisuhlhah ding ahi. Sakhi thang banga na-ona kona kisuhlham dingin Pakai nangah jinge. Pakai, chonse kahi, Hepa, kachonset jeh a nangma hung thi nahi tia Pathen thua kona kigeldohna nei a, penthahna dihtah nanei tengle, penthahna dihtah nei hon, nisa khao gui a kona kisuhlham ding ahi. Sopi, napenthah tam? Napenthah mongmong hinam? Napenthah mongmong le, chonset khao gui, sakhi thang banga nahen o chun nalhakang ding ahitan, chonsetna kona freedom chamlhat dinga Christan eihung lhatdoh ahitai. Athungai ho jouse Pathen phatthei eibohpeh tauhen, kakipah e. Hallelujah, amen.